bagaikan misteri yang sulit untuk dipecahkan. 5 permata dunia yang menghidupi sumber pertahanan hidup mereka menghilang begitu saja. Namun, setiap malamnya mereka selalu mendengar suara nyanyian yang khas terdengar dari Gunung 𝐶𝐾𝐻, gunung terkutuk di 𝐓𝐿𝐻𝐾𝐍. Setelah ribuan tahun dunia menutup mata atas kasus menghilangnya 5 permata ini, akhirnya ada yang memberanikan diri untuk mendaki gunung 𝐶𝐾𝐻 dan menemukan 5 permata dunia yang sudah lama hilang. Ternyata, selama ini permata itu dicuri dan disembunyikan oleh seorang penyihir di dalam gua gunung 𝐶𝐾𝐻. Penyihir itu juga mengutuk gunung 𝐶𝐾𝐻 dan hanya memperbolehkan seorang 𝐶𝐾𝐻 sejati untuk bisa mendaki gunung tersebut. Tapi, siapakah sekelompok wanita yang berhasil membongkar persembunyian sang penyihir? Apakah mereka benar seorang 𝐶𝐾𝐻 sejati? Akhirnya kita berhasil mendapatkan 5 permata ini. Sekarang saatnya untuk membuka segel itu. Tunggu sebentar, 𝑚iao. Kita tidak bisa membuka segel ini dengan 4 orang. Kita butuh 1 orang lagi. Tapi, siapa? Kalian butuh aku, bukan? Kamu penyihir itu kan? Kau benar. Aku penyihir yang selama ini menyimpan permata dunia. Aku akan membantu kalian karena tujuan kita sama, yakni untuk membebaskan suara merdu itu. I am 𝐿, the leader of the Lithium to Seeker Mountain. I am 𝐿𝑎ryy, who helped them through the hardship during the journey. I am 𝐿𝑚𝑦𝑙𝑎, full of question about why we have to go. I am Luna, eager to end the war. Last but not least, I'm 𝐬𝗂𝗡, the witch who hide the 𝗘𝗱𝗈. Kami di Di sini sini membentuk sebuah tim yang akan menarik kalian semua ke dalam lautan nyanyian yang paling dalam. And this is us, the waves. 1, 2, 3. Hey, hey, hey. Oh yeah. Let's go. 다 함께 모여서 너와 나의 꿈을 세워 Me at the crossroads 신비로운 세상을 향해 With every heart to the limit flows A melody mixing with my favorite role 마법같아 꿈이 이루어져 우리 소리가 하늘 높이 퍼져 Difficulties but we can stay together 이 순간을 기억해 See the heaven still hear the sound of magic A symphony so wanted, so iconic With every fall 우리는 다시 일어나 거치다 Together we kiss the sun So let the music play 넘어가는 이 소리 이제 않을 거야 이 길이 험해져도 sana 너와 함께라면 두렵지 않아 마법의 소리가 우리의 마음을 나란히 녹여 세워주니까 Through the challenge, just a never scar. We're crafting our story, no matter how far. 마법같아 꿈이 이루어져 우리 소리가 하늘 높이 퍼져 Difficult days but we can stand together 이 순간을 기억해 See the heaven so you hear the sound of magic Magic A symphony so nice, so iconic With every fall, 우리는 다시 일어나 거치다. Together we chase the stars 나 친구 So let the music play 넘어가는 이 소리 이제 않을 거야 Feel the power, let it ignite Take it now The warriors of dreams ready to fight 연습할 때마다 우리 영혼은 서럽게 있습니다. In the song of our hearts alive See the rebels, see your head, the sound